Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Nongnam chethangklong Karbi Lunam Arjan along cheparjan un theknei abangphu abangphi atum akehai Borongki Timung lapen ke akehaipi Malin Tissopi, alanglitum cheparjan pon Simbon Arani. Labangso Lunam Arjan along alanglitum cheparjan pon-et aphi puthot non Karbi Lunam Arjan kimi cheparjan pon do pon-e. Labangso Lunam Arjan amen lake Itum Arunjang. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepe atum amen lake nongnam chethangklong Karbi alunjir kelun theknei ase kejumenei alunsepo alunsepe atum, lunsepo Sonjit Ronghang lapen ke lunsepi Akangsha Enghipi. Labangso Lunam Arjan non het jonglang ka-release pon. Nanglitum jongsi labangso Lunam Arjan lang pon-ik longle lang pulote Arni Kimi Production YouTube channel along hungri pon-ik ra lang pon-ik tame. Video ta lang-ik mepik lapen ke alunjir sitame arju mepik. Video lang mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak video kelang pon-ik longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini video ke pu aning vetlo. Kardom.